Yo, Dada. A deal quick. Yeah, yuh know, my dawg. I waan tell yuh seh, yuh know. Look, elder fall pon di ends a while ago and ask fi two female, yuh understand? I seh it's a month now him nuh see dem and ting. Is a taxi bredda, mi nuh really know him like dat still, nuh, Dada. But him lef him card, yuh understand? Him seh about a month now him lef two female pon di ends and him nuh hear back nothing and dem people a ask fi dem and all police get involved inna dat. But, yo, so how we get involved inna dat? I know, no, my dawg. As far as mi know still, nuh, bredda, all a di girl dem a come pon di ground, nuh, dawg. We see to it seh dem leave, yuh know. And who nuh still deh inna Jamaica, gone a dem yard. So, mi nuh understand a wah a gwaan, fam. Why, Dada, mi nuh really know, yuh know, mi general. Cause big man ting, all King forward pon di ends wah day and a show mi seh di lady name Masu fi her program, di girl dem deh pon and some a dem a end up missing. Yuh see mi? Yeah. Big man ting, mi nuh waan yuh pree mi, yuh know. But mi haffi get mad pon him too. And I ask him if a stop him waan stop di food and ting, yuh see mi? Yeah, no, bredda, bredda. Memba seh di Don Dadas dem, yuh know, fam. It's not dem type of excitement, yuh know. So mi nuh even too like all dem likkle sound in yah wah a gwaan, yuh know. Yuh get wah mi a seh? And yuh and King, dawg, Jah know quick. Mi know seh yuh temper headed, yuh know, dat, dat. Yuh see dat, it's from over di other woman deh, mi nah get dat woman deh, yuh know, dawg. Yuh see all dat program yah now, big woman ting, mi a pull up dat program yah, yuh know, because she shot mi deh right now, bredda. Mi even nuh feel no vibes too, yuh know. It's a long man out deh, bredda. Real talk, mi done know. Real talk, but sorry bout dat King something deh. Yuh see mi? A just so it go, mi wild dawg. Yuh done know, man. Yeah, man, sometimes yuh haffi cool down likkle temper, yuh hear dat? But man, King a bredda. Dat a true, dat a true. Yeah, that's kinda spoil, but yuh done know. Everything good, so. So different still. How di ground a run? Cause yuh a gwaan and no star, right? Mi a tell yuh still, my friend. Love my community, yuh know. And it's all about development, yuh know. Yuh see dat whole ting wid all dis a woman yah, bredda. Cyaan tek dem heaviness deh. Yuh see di beer a ting, but mi just focus pon dat alone, yuh hear dat? Ground good still, yuh know, mi dawg. Ground good, man. Cause mama out deh a sell food and likkle fry fry and ting, and di bar open back and ting, yuh see it? Yeah, man. Otherwise, di community good. A just a likkle ting yah weh a pop up now. Like it waan start a likkle fubble double, yuh see it? That's why mi haffi link yuh. So yuh a gwaan, yuh know, quick. When yuh call King and fix dat before it go anywhere else, yuh see mi? Mi a go hold a reason wid Pink Boss pon di weekend yah. Cause big man ting, yuh know, Pink Boss never a feel dis Masu ting. Him tell mi him nah feel it, yuh know. And mi know him a seh, yuh see mi did tell yuh dat, dat. But mi a go send on her number pon yuh, cause mi waan yuh call her and seh if a my call she a ditch. Yuh get wah mi a seh? Yeah. And yuh just report and mek mi know wah gwaan. Nuh worry yuhself, man. So far pon di ground, man. Alright, my dawg. Yuh done know anything yuh seh a law, yuh know, man. So yuh done know. Dat is it, man. Yuh look break up di man dem fi mi, yuh hear dat? Alright, don't seh 40, man. Don't seh 40, what, my dawg? 39 good. Alright, dat is it. Devil a work, yuh know, man. Jah Jah God.